Hun hong zang ding i siapa hi zongin ah, Kha Siangtho mahmah zong muak kawmin ah, i vekpi ah dingto khawmin i siapa sapna nei ni. Khai le, i khutte sang lam photphot dih nei, lam photphot dih nei le, a kituakin a na beng ziahziah lam i siapa hun zang ding hong kah to le, i siapa Jesu min tawh sam ni. A kituakin a beng ni, a kituakin a, a kituakin a. Hei, beng ziahziah, a kituakin a, kituakin. Beng lai, beng lai, beng ziahziah. Hei. Hei, lungdam hang e, i vekpi in a tu kik nei le. Koi lungdam hang e, tuni in ah tusan no teng tawh Topa'n kibutsak ahih manin Topa minthanna tang ta hen. Mali ah kong nih vei paina hi ta in ah, 2014 in Mali ah khat vei hong pai in ZCA pawlpi in ah hong sam in Sia Gen Pu in ah hong sap takteh, tua kum in ah khat vei hong pai thei in pawl tuamtuam zong hong ban in ah, hun tua dan bangin nuamtakin i zang khawm a, tua tung in ah Youth Combine te in ah History Maker om ding, tua dan bang hun a kizang den ahih manin tua lai hun nong zang thei diam ci-in ah, Thangta in hong hopih takteh, bangbang ahi zongin Topa deihna om hi ci-in ah na na mangin, Sia Thomas Tiang tawh kiho in, tua dan bangin hun pai toto in Topa'n lampite hong honsak in. Tutung in ah kong pai nading tawh kisai in ah khuahunte zong Mizo gam ah hoih het lo in ah guahzu in, meikai in, men kicim in, inn kicim in, mawtaw accident om in, siatna tampi tak Aizawl khuapi sung hi ta leh khuakim ah tampi tak piang in, kong pai ni ding a zan ni in ah ni nih sitset guah cin khin in tui khang in mi tampi takin haksatna thuak in, ka vanleng letmat lei pen non-refundable hi in ah kikhel kik thei lo, ki-cancel le a vekpi a sum a kisum ding hi in ah, Topa kiangah zong thu ngen in, Topa lem na sak leh, Mali ah ka mipih Zomite tawh hun nuam tak a zang ding. Ahi zong lem na sak kei a leh zong khuahunte nang khut ah om hi ci-in ah thu ngen in, kong pai ding ma in ah a lem thei lo ding bang phial hi ta leh, kong pai ni dingin Topa'n khuahunte uksak in, khuahunte hoih in, ni hong tang in, khua hong pha in, lampite vekpi in hong clear ngai in ah, Topa'n thupha hong pia in ah, zani in zingsang nai 7 le minit 15 in cidam in hih Mali a leitang hong sik thei ka hih manin Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tuate sungah khangno makaite in hong dawn in, Thangtate zongin, Sangpite zongin, Sia Thangpite zongin ah tua dan bangin hong dawn in ah vanleng kuan ah kimu thei in, vanleng kuan ah zong immigration ah bangmah nawngkaina om lo in ah, thu khat bek hong dong in, nang bang tan tam ding hong ci in ah, kal khat tam ding ka cih leh, okay hong ci in ah hong paisak in. Halleluiah. Thu dang bangmah hong dong se lo in Topa'n hih lai-a Topa kammal pulak ding pen deih ngiat hi cih pen ka nuntakna sungah Topa'n hong confirm ahih manin i Topa'n minthanna tang ta hen. Khut bengna Topa khat vei pia khawm lai ding hi guai. Halleluiah. Tuate tuni-in, tuzan in ah tuni-in Sia Mawi in ah hun hong zaknate sungah damna a ngah honpi khat om hi uh teh. Hih bang Topa nasepna ka khan sungah ka muh tam het lo in ah, tuate sungah a thupi pawl in tuzan in Topa'n hong musak in, Pasian nasepna lamdang i tungah hong piang ahih manin i Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih manin Pasian in ah sepnop nei, i nuntakna sungah Topa'n na lianpi i theih ngei loh, i muh ngei loh, i nuntakna sungah Topa'n lettui ah hong siksak le hong ngahsak nuam i Topa ahih manin, halleluiah, Topa letna pia ding hi hang. Tua mah bangin tuzan in zong Topa'n hih hun nihna sungah hun sawt ci se lo in ah Topa zahtakna tawh hih bangah i tut pen Topa na lianpi hong sepsak lai ding ahih manin Topa tungah lungdamna ko hi hang. Kua i, I hun pen nai 10 le lang ciang hi in ah, 10 le lang a sat nadingin ah nai 2 bang nei teh in Thangtai in ah bangbang zong sia 11 ciang zong kingah veve hong ci in ah, tua teng tawh gawm ni ci leng nai 2 le a lang bang hun nei to ih manin ah Topa hoihna tua sungin ah sim khawm in ah en to khawm ni cih tua hong pulak hi ing ei. Tutung in ah Topa kammal i sin khop ding, i et khop dingin ah i theih ngeisa le i lot ngah mahmah ahi Mate lian 6 a neu 33na i Lai Siangtho puak ciat en dih ni ei guai. Phone a a en ten hi ta leh Lai Siangtho pu mah pu a hong tawite hi ta leh i vekpi in ah Mate lian 6 a neu 33 a kituak in ah sim khawm ni. Le a kituak in ah sim khawm ni, khat, nih, thum. Thu dang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hi leh hih na kisap dangte khempeuh zong hong piakthuah veve ding hi. Khatvei Topa kammal khut betna pia khawm dih ni guai. In ah kei hong tel lo thei lo zong om kha ding leuteh. Kei pen ka min Zam Sian Lal hi in ah, ka pianna Bukphil khua hi in ah, ka khankhiatna Champhai Tonsim zong kici. Tua lai-ah khangkhia in, tua khit ciangin ah pianthakna ka ngah khit takteh Topa Kha Siangtho lawnna zong ngah in, 97 Lai Siangtho sang kah in pai in, 2001 in man in, ka min man khit takteh Mizo gam sungah ko Champhai section ah kum khat le lang evangelist sem in nupite i hong sawlna tawh, tua khit ciangin Aizawl ah pastor na sem dingin ah hong kisap takteh 2003 kumin June ni 15 in apna hong kinei in Aizawl tungsukin tua bangin Topa nasepna kipan in, tuate sung panin ah ka omna mun uh zong nih vei thum vei bang ki-om zawh in ah kisuan khin in, ahi zong Topa in tun thupha hong pia in ah biakinn hong neisak ta in, tu laitakin ah tai, hi lo, tai inn khat nga a kilei teng 60 in ah Topa in hong pia in, tua khit ciangin that nih pen that khat suah in ah biakinn pongsan in lamin, tua dan bangin tukum March kha in ah biakinn kong hon, pawite bawl in, tua dan bangin Topa in kithuahpih in, tu laitak pawlpi member 530 kim pha in ah, a inn in inn 103 kipha in, Pasian nasem pulpit sia tu laitakin thum pha in, tua banah part time sia thum kinei in, tua dan bang Topa in ama nasepna sungah hong kithuahpih in, Topa in ah Aizawl khuapi sungah biakinn nuam tak ei Zomite a ding Topa in hong pia in, sumbawlte hi ta leh ei Kawlgam panin nasem ding hong paite in zong kikhopna pi pen in ah hong zangin, tua dan bangin a hun nuam tak ko zong na ngah thei hi ung cih tua a masa in kong pulak nuam a, tua banah kei zong papi hi khin, zi khat bek nei in ah Pasian thupha tawh tanu nih le tapa nih Topa in hong pia in, ka tanu u pen tun tan 10 simin, a neu pen kum 3 le lang pha in ah preschool ah pai in, tua dan bangin ah innkuan Topa in hong kalsuanpih in, nu le pa zong dam lai, u pen ka hih mah bangin innkuan tu laitakin ah nu le pate tawh om khawmin ka vek un 10 pha in, pawlpi in ah siakua tang bawlsakin tua lai-ah Topa in hong teng hong omsak hi cih tua a tomin ah hong pulak nuam hi ing. Tua banah tutung in ah Mali kong pai takteh i mipihte tawh hih banga Topa in hong kimusak a, a kammalte tangko dingin Topa in hun lem hong bawlsak pen ka lungdam mahmah in ah, bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah i kitangsap bulpi pen hih lai history mek ah i cih mah bangin i tangthu hong bawl ding, i nuntakna sungah tangthu a kinei tek hi in ah, tena Sia Mungpi gen mah bangin tangthu tom a nei omin, tangthu sau a nei omin, tangthu ngaihnop lo pawlkhat omin, tangthu ngaihnop mahmah zatlan saupipi nei, tua dan bang om ahih mah bangin, tu laitakin i nuntakna sungah zong i zatlan ding, i tangthu ding i nuntakna sungah i kitangsap bulpi pen mihing eimah i tangthu bawl tawm ni ci lehang ngaihnop zo loin, a hiang i tangthu hong bawlsak ding Jesu tawh bawlkhawm lehang, halleluiah, hong ngaihnop pha mahmah ding a, haksatna mun nangawnah Topan gualzawhna hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei man tu laitak i thuzak, maikum December kha ni 31 ciang Mali ah omkhuan UN vai tawh kisai in tuate om. Ahi zong hih i zak takte a patau pawlkhat om ding. Aw Topan nasep nop nei hinteh ci-a upna tawh a lamen zong pawlkhat om ding. Hih nuntakna sung ka maban ka lampi bang ci-a hih banga Topan piangsak mawk hiam? Gamdang pai ding ci-a lametna tawh ki-om a, tun inn lam ciah kik ding thadah sam hi ci-a a thumthum a tautau zong pawlkhat om ding. Tuate pawlkhat in ah sum le pai ciah nading, innkuan a ciah nading haksa ding, bang cih mawk ding, hih dan bang hi peuhmah leh kei a ding nuntak thaman zong om nawn kei ci-a lungkia mahmah zong pawlkhat om ding hi hang. Ahi zong tuni-in ah Topa i thulu mah zangin na nuntakna sung na lianpi hong sem ding a, nang bawl hi loin hong bawlsak ding Jesu mitsuan ding hi hang. Pasian gam le dikna zong masa un. Tua hileh na dang khempeuh a cih takteh na tangthu khempeuh aman hong bawlsak ding. Nupite na muh nopisak pen Korea ka hi ven maw? Zatlan pen sau thei mahmah hi na. Zong a tawpna lamah muh nop tektek, muh nop tektek. Zan sawt ta leh ihmut suak cih zong om se lo cih pen bang hiam cih leh a zatlan ah haksatna nakpi tak a thuak. Mentate bang si dekdek phiau. A sisa a kingaihsun kitawm in, zato kipuak in, ICU a kikoih in, nak leplep in a sawtna ciang dam hi. A hiang lusuh lamte limlim ahih leh khatvei kitum le si pahpah. A hiang mentate ahih leh pen bangzah in kitum ta le si thei lo. Halleluiah. Na nuntakna sungah menta na hih ding a thupi ahi ve. Halleluiah. Lusuh lamah a pha lo ding Topan thupha pia ta hen. Tua ahih manin tuni-in Jesu tawh i tangthu bawlkhawm ni. Pasian nang tawh hong omkhawm peuh leh bang natna, bang natna na thuak zongin, bang sinkam, bang lungkhamna na thuak zongin, mite in hong nuaisiah in, hong nengniam in, na nuntakna sungah om in, palik galkapte in hong man ta leh zong, menta pa na hih a, menta mi na hih nak leh pusuak veve ding, dam kik veve ding. Halleluiah. Khut bengna khatvei Topa pia khawm ding hi guai. Amen. Halleluiah. Tua dingin Topan i gamah vai hawmhawm sak a, nang sepsep sak hi ve aw. UN vai pen thusia na tuat kei un, thupha hong hi ding hi. Thupha hong hi ding hi. Upna tawh na la pah in, upna tawh na kipsak pah in, kamsia cih ngaihsun ken. I gam a ciah kik ding a Topan hong deih ahih leh zong nang tungtawn a Topan sep nop nei hi ding hi. Mali ah na sinsa khempeuh Topan a taka a sem thei ding a Topan nang tentan hong kahsak zong hi thei. Bangbang na tungah piang ta se leh lunghimawh se ken la, Topan a sepna a mu dingin kilamen zaw in. Amen. Na gei-ate kiangah lawm aw, UN vai tawh kisai i thuzak pen hampha lua na kicin zing ua le ua. Amen. Zani takin ah tua bang thu zak takte ka lungsim ah bang hong piang hiam, om hiam cih leh, Lai Siangtho sung en lehang, zatlan kuamah i theih bat loh ding hi napi-in a hiang Topan a laptoh mi honkhat om ahi. Tuate nuntakna en lehang mi thupi na hi masa tuan lo. Mi lianpipi innkuan buk phungcingna pan a piang le innkuan hau pilna siamna a nei pan a khangkhia hi het lo. Honpi khat Lai Siangtho sungah na om mawk hi. Tua man tunin tua mite kuate hiam cih leh Pasian a na bulphuhte. Halleluiah. Haksatna tuak ta leh lungkia vet lo a Topa bek mah a na bel tintente nuntakna mah Topa na na gualzawhpih hi. Tua man tuzan na nuntakna sungah zong limtakin na ngaihsun inla, tunin tuzan in ah na ciahpih ding pen lungkiatna hisak inla, lametna hisak in, upna hisak in, Topa tawh kilawmtatna hisak in, Pasian naihna hi pah henla, hih i thuzak in hong khukdinsak henla, Pasian mai lungsim kitam khamin i khit ding luangsak ta hen. Amen. Hih Youth Combine tawh kisai a Thangta in ah nasep dante na report hong piak le vanlengkuan pan a hong dawn uh ciang a lampi ah hong gen ka thahat mahmah pen bang hiam cih leh hong pai masak a vei mahmah a hiam cih dan ka theih lo. KL khuapi sunga zukham ankham a zatui suai a a om i mipihte, tua mite kemin inn khan khat ah koih in tua mite khia lungdamna thu hilh in an vak in pumsil in a kul kitangsam bangin tuate ministry in ah khangno kipawlkhopna sung na na pan uh hong cih pen ka lungsim hong koih kha in ah, aw, Malaysia hong khangnote na hoih sem uh ci. Pasian bangzah tak a lungdam ding hiam? Halleluiah. Pasian in hih leitungah i nuntakna sungah hong kalsuanpihna pen a lamdang mahmah. Hih Mali bang pen kei bang ka ngaihsutsut teh Mali hong piankhiat pen Zomite a ding thupha hi a ci ka hi. I gam pan a zukham ankham a hong pai a om a tua dan bang a phen vak a tua dan bang om Mali tunga piangthaksa inn lam hong ciah tampi tak om ahi. Tunin hih lai-ah zong Mali bang pan a nuntakna kikhel a Topa lam a nga tampi tak om dingin zong hong lamen ing. Tua mah tawh kizui in tu tungin ah zong Topa lam nga a Pasian tawh kituak a gumpa le Topa sang a Pasian gumpa a nei ding honpi khat om lai ahih manin zong hampha hi hang. Halleluiah. Mali ah gal, palik galkapte kilau in, operation kilau in, haksatna nakpi takin kituak in, hong palikte in hong sit, hong sit in, UN card nei lote in kiman in, ID nei lote kiman in, passport nei lote kiman in, tua dan bang haksatna tampi tak thuak kha hi hang. Ahi hang tua i haksatna pen i thupha ding a Topa'n koihsak na hi ve aw. Amen. America tungsa i mipihte na Mali a om lai mah ngai pen un. Tua hun lai Pasian ka biakziate mah uh ngai pen un ci maw. Bang hang ngai hiam cih leh America ah haksatna om lo. Palik galkap kilau nawn lo. Nisial a nasem a tua dan bang kikuan in, innkuan sung kivak nang lunghihmawhna a dang tuate lo buak om nawn lo ahih manin, tuate hangin ah i mipih tampi takte in Pasian biakna sungah hih lai-ah lungsim patau kawm a Topa mai-ah khitui luang a i kah ngeungeuna, i khansa dan pen mah uh khansa zo nawn lo ahih manin Mali hong ngai kik hi zuzen ahi. Tua man tunin tu laitak ah i omna mun pen ei a ding a thupha a Topa'n hong koihsak hi ve, i kha a dingin. Halleluiah. Thukhente sung i et takteh bang piang hiam cih leh Israel mite Topa'n Egypt gam panin paikhiatpih. Kanaan gam a lut ding tak uh teh a mai uh ah minam lian tuamtuam om in, tuate kuate hiam cih leh Amor mite, Moab mite, ahih kei leh Sidon minamte ahi zongin tua dan bang mi tuamtuam tua munah om uh a, amaute in tua dan bang a lampite uh ah va pai in, "Ei, Moab kumpipa aw, kote in ka mailam ka pai nading uh ah na gam uh ka tot lo phamawh ahih manin hehpihna tawh hong tawnsak in." Ngen ta leh tua ngetna uh pen kumpite in na phal loin amau gam tot phal lo ahih manin ah tua gam kinkot in amaute in Kanaan gam va lut uh a, tua dan bang pai uh hi. Pasian in Israel mite a paina peuhpeuh ah ompih in kithuahpih hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Pasian pen a Pasian ding uh nei ahih manin, Topa pen a Pasian ding uh nei ahih manin Topa in ompih ahi. Tua man tunin sanggamte na nuntakna sungah Nang zong Pasian thu sungah om kisa in Topa ompihna na ngahna tampi tak zong om kha ding. Ahi hang tua Pasian thupha Topa tampi tak hong piaknate sungah na nuntakna limtakin ngaihsun kik lecin, tua na ngah thuphate Topa tawh hong kinaisak zaw hiam, ahih kei leh Topa tawh hong kikhensak zaw hiam? Israel minamte tua dan in Topa thupha pia a ompih takteh, amaute nuamsa in amau Egypt gam pana a paikhiatpih Pasian pen hong mangngilh in. Thukhente lian 10 a neu 6na sung pan en lehang, Syria mite pasian, Sidon mite pasian, Moab mite pasian, Ammon mite pasian, Baal pasian hong pia in, amaute tua dan bang a nuntakna hong zat tak uh teh Pasian amaute tungah sinso hi ci mawk hi. Huai Pasian in ama mi piangthaksate lam i pial khak a, amah sangin na dang i letsak zawk khak teh Topa sinso in na sa ngaungau Pasian na na hi aw. Na nuntakna sungah limtakin na en kik mah lecin, Pasian tate pen i nuntakna sungah Topan hong tonpihna sungah i thanem ciang, Pasian i nungngatsan ciang, i nuntakna sungah piattana haksatna na tampi tak Tapidaw nuntakna sungah Topan na koih zel hi aw. Ko Pasian nasemte zong a thanem thei. Na nuntakna sung uah Pasian sanga leitung nate sung a na thupisak thei i hi. Ahi hang Topa na ama nasemte sung i nungkik ah i thanem teh Topa hong dop bawl tuan lo. Tua man tuni i nuntakna hih Pasian hoihna tu sangin limtakin na ngaihsun. Tua dan mah amau nuntakna hong om takteh Pasian in ah a kim a pam ah minam dangte Topa lamto in tawi sangin Filistia mite thupha pia in, Ammon mite thupha pia in, daupaisak in, lawhcingsak in, Israel minamte Pasian a taisan mite a ukcip dingin Topan tuate lamto in koih lo. Tua man tuni in sanggam, na kim na pam ah na thanemna hangin Topan kuate lamto hiam? Kuate thupha na pia hiam? Israel minamte zong tua dan bang dinmun ah hong om tak uh teh na sa mahmah, na sa mahmah. Tua dan bang dinmun a nuntakna sung om ciangin Topa Israel minamte a it luat manin amaute kim a mite thupha pia in, a kim a mite lamto in tawi sangin amaute a ukcip ding le a neng piang dingin Topan tua mite thupha na na pia mawk hi. Na nasepna, i sih i kihihna, i kalsuanna peuhpeuh ah daupai thei lo, lawhcing thei lo, matun thei lo. Na sem leng i nasepna, i nitha, i khasungte kikham zo lo. Cidam thei lo, innkuan sungah sum le pai, innsap, meisap, tuisap hi ta leh a tuamtuam i sum i pai pei. Innkuan sung la hamsa tektek cih i nuntakna sungah i tuahna tampi tak om thei. Pasian in tua dan bang i nuntakna sungah i kalsuanna omdanna khempeuh a thei Pasian hi. Tuni in a note mai-a dingpa zong ka nuntakna sungah zong teci Topan tampi hong pia hi. Nidang in a ka innkuan sung nuntakna hamsa cih tak mah in hamsa in, ka nu ka pa piangthakin thunget thakin Topa it mahmahte hi napi ahi zongin, ka nu ka pate na sem le lawhcing thei lo, lo kho le khamkhop ngah lo, gan khawi le lawh, tua dan bangin gante lah pul zel, pung thei lo, khang thei lo, na sepna bangbang ah tuah pha thei lo. Bang hang hiam cih leh tuni a note mai-a om pa pen Topa thupha pia nuam ahih manin. Halleluiah. Lawhcing in daupai hi leh, tuni a hih lai-a ding pa zong pulpit mai-ah dingin mite tungah thu genin zong om lo ding cih pen a tel Pasian in. Innkuan sung ken theih ding pen Topa phal bang hang hiam cih leh a it mite Topan thupha tak lamto nuam a, Topan na sem nuam ahih man na hi zaw hi. Halleluiah. Tua ban tu laitak a i tuah thu na khat peuhpeuhte sungah lungkiat ding hi lo, Pasian in sepnop nei hi ci-a Topa lam a nga zo ding Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Israel minamte zong Filistia mite, Ammon mite a nencip tak uh teh, amaute nakpi tak a bawlsiat tak uh teh, Israel mite a lungsim uh hong kitamkham a ci. A neu 9-na sungah en lehang, Judah mi, Benjamin mite le Ephraim minamte a sim dingin Ammon mite Jordan ah hong galkap uh a, tua ahih ciang Israel mite nakpi takin lungkham uh hi ci. Nakpi takin lungkham uh. Aw, ei pawl a si ding hi ta. Ei pawl i maban i lampi a bing hi ta. Hong nencip Ammon mite in ei teng pen hong valhtum ding hi ta. Thihna thei nawn ka ngei cin a lung hong kham mahmah hi. Thihna hong thei nawn lo hi. A paina ding lampi om nawn lo hi. Nunglam pai ding, nunglam kik ding hi ta leh hi thei nawn lo, mai nawn ding hi ta leh amau a nengniam mite a mai vawh om ta. A veilam a, a sianlam a pai ding le pai theih nang lampi om nawn lo. Cihna thei nawn lo, hong lungkham ta. Sanggamte, na nuntakna sungah zong haksatna lianpi tak phulkha in. Aw, ei innkuan a bangci, ei nupa a bangci, kei a bangci. Bang hangah hih bang haksatna thuak niloh ka hiam? Ka dam sung hi, ka khan sung hi, hih bang ka nuntakna sung tung nawn kei leh ut mah sing ci-a na nuntakna sungah na thuk ngaungau hun zong om kha mai teh. Na lampi bing cimin na nuntakna sungah cihna zong thei nawn loin, tu laitakin na nuntakna phuisa in nang le nang nangawn zong na ki-it nawn loh hun zong om kha mai teh. Patau ken. Lai Siangtho sungah na i simna ah Pasian gam le dikna zong masa uh. Halleluiah. Tua hileh na lampi hong kihonsak ding hi. Tua hileh na dang khempeuh hong kipiak beh ding hi. Na sep theih lohte Topa'n kong sepsak ding ci hi. Na phut theih loh ken kong phutsak ding ci hi. Halleluiah. Khut beng na Topa pia khawm ding hi guai. A neu 10-na sungah bang ci? Tua ciangin Topa tungah Israel mite hong kiko uh a. Amen. Halleluiah. A ngatna ding om nawn lo ahih man Israel mite tunglam en ta. Tua ciangin Topa tungah Israel mite kiko uh a, Topa kiangah khut lamto in. Pasian kiangah Topa ko man ta ung ei. Pai nang thei nawn kei, cih nang thei nawn kei ung ei. Ka galte tun hong neh cip ding hi ta, a si ding hi ta ung. Lamet bei-ah Israel mite hong kiko teh, Pasian nasepna hong kipan ding hi ta. Halleluiah. Topa Pasian, i masak a Topa peuhmah i mitsuanna ka le i lampi peuhmah pen a bing tawh kibang ta leh Topa'n honsak veve ding hi ve aw. Halleluiah. Patau ken, lunghimawh ken. Bangzah haksatna, bangzah natna, bangzah sinkham lungkhamna, leiba thangba tawh na nuntakna buai in patau in om in. Na nuntakna sungah nungkik thei nawn lo, mainawt thei nawn lo, haksatna lianpi na tuah laitakin om hi thiat inla. Halleluiah. Mosi in ah Israel mite kiang om hi thiat inla, Pasian ka hihna thei uh. Tuni-a na muh mite uh na mu kik nawn kei ding a ci Topa in. Halleluiah. I Pasian in amah bek mitsuan a, amah bek khanna koih a, amah lam bek mah a nga ding Topa nang le kei hong deih Topa hi. Khut beng na Topa pia khawm ding. Halleluiah. Tua man tuni sanggamte, tu laitakin i nuntakna sungah haksatna i cih khempeuh pen i tangthu ding a tawmtawm hi veng aw. I tangthu ding a bawlbawl hi veng aw. I nuntakna i tangthu pen ngaihnop mahmah le mite in ei bek hi lo, mite in i tangthu hong sutsut a hong gen theih nadingin, i teci mite in a pan theih nadingin, tu laitakin na tuah thu khempeuh pen Pasian phal ahih manin a tung. Amen. Topa'n lemsa, Topa'n phal. Amen. I nuntakna pen UN te khut ah a kinga hi lo. I nuntakna pen mali i tun man a nungta dingte hi lo. Inn le lo i neih man i nuntakna pen a nuamsa ding, sum le pai i neih man hi lo. I nuntakna sungah Jesu i neih man a gualzo dingte hi veng aw. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin sanggam tu sangin ah nang tua Jesu na nei nai hiam? Na lampi uh honsak ding Jesu na nei nai hiam? Na maban ah na mailam hong phutpih ding tua Jesu na nei nai hiam? Piangthak lopi in nang hun bang, kum bangzah na hun paisak khinta? Na tungah na khat peuh hong piang hileh nang ni khat ni ciang Pasian a mi siangthote uh lai le vantung gamah nang na pai ding hiam? Nuntakna nei lopi in Mali ah nang kum bangzah om khinta? Piangthak lopi in nang bangtan vei na nuntakna leitung vai ah kalsuan khin? Ahih kei leh piangthak khin hi napi in nang bangtan vei nungtolh in Pasian mangngilh, Topa taisan in bangtan vei om khinta? Pasian tawh na kikal ah nuntakna nei lo pa Topa awlmawh lopi in kum bangzah om khinta? Tuni in ah i Pasian tawh i tangthu bawlkhawm ding hiam? Amen. Amen. Topa kiang khat vei ciah kik ding hiam? I ciah kik dan ding pen tuni in ah nang le nang ki-en lecin tel ni teh. Kei zong ka ciah kik nang tampi tak om ding. Nang zong na ciah kik nang tampi tak om ding. I nuntakna limtakin enkhawm lehang, ei nuntakna pen a tel pen ei le Pasian bek hi. Halleluiah. Tua ahih manin mite kiang na nuntakna, na haksatna na va puak hangin kuaman nang huh thei lo a, na haksatna hong puaksak thei Jesu bek ahi hi. Halleluiah. Israel minamte a haksatna khempeuh pan un ah thih nang theih nawn lo om tak uh ciangin Topa tungah Israel mite hong kiko a, Topa lam hong lat a. Ahi hang hih lai-ah Topa in ah bangci hiam cih leh Israel mite hiam, amaute in bangci, nang tungah ka khial khin uh hi. Bang hang hiam cih leh kote in Pasian, ka Pasian nusia in milim Baal pasian ka bia kha uh, khial uh, Topa ka mawhna hong maisak in ci hi. Ahi zong Israel-te in ah Pasian kiangah khial uh a ci uh pen a kampi uh tawh maw, suahtak a ut man bek maw, ahih kei leh lungsim takpi tawh khial kisa maw, kisa lo cih pen Topa'n hih lai munah amaute khat vei en sin ai. Sanggamte, i nuntakna sungah tamveipi tak Topa kiangah ciah mah hang, tamveipi tak Topa kiangah kilehkik mah hang, ahi zong a zing ciang a ngeina mah hih zel nuntakna ah Topa'n a mite hong deih lo a, siangtho nuntakna nei ding, Pasian tawh kilawmta ding. Amen. Kisik, Pasian kiangah kisikna man tak tawh ciah ding Topa'n nang le kei hong deih hi. Tuni na nuntakna sung nang bangin thanemsak a, bangin haksatna hong tuaksak hiam? I gamah ahi zongin, hiah Mali gam sung ahi zongin, tu lei kiang pen, tu hun a pen khantoh le leitung pen nakpi takin khangto ta. Tuni hawlsatte khawng nidangin ei a ding dan i ngaihsut lohte Topa'n Zomite a ding zong hong na koihsak veve. Mali gam a khantohna khempeuh en zong tun lap khin ta. A vekpi a tua khempeuh ei khut sungah hong tung ta. Ahi hang hih Mali khantohna ei zong Topa'n hih mun hong ciamsak in, tua hong ciamsak khantohna pen nang Pasian tawh kinaina a zang maw, ahih kei leh Pasian nusiatna nei zaw? Na khut sungah bang om? Na neih vante, na neihna khat peuhpeuh Pasian tawh kinaihna in nei na hiam, ahih kei leh Pasian tawh kigamlatna nei zaw? Israel mite in, Topa aw, nang Pasian kong taisan uh a, milim pasian ka na bia kha uh hi. Topa kiang kikote, Topa, no Israel mite, Egypt gam pan kong paikhiatpih a, na mai uh Ammon mite, Moab mite, Amor mite gal tampi tak note hong zawhpih in, note hong honkhia hi lo ka hi hiam? Bang hangin no milim pasiante bia in, tuate bawltawm in, na Pasian ding bang hangin koih na uh hiam? Topa'n amaute kiangah limtak a tua dan bang gen suk deuh ding. Ahi zong a nuai-ah bang ci lai hiam cih leh, note in kei Pasian, na Pasian hong nusia, hong taisan na hih manun ci a, tua dan bang a Topa'n Israel mite kiang a gen takteh Israel mite in hih lai-ah a kisikna uh bang gen hiam cih leh, ahi zongin Israel mite in Topa tungah ka khial khin uh hi. Hoihna, hoihna sak bangin kote tungah hong hih in, tuni-in hong honkhia in kong thum uh hi. Ka tung uah hoihna sak bang dan nong piak nong ka zong pia inla, ahi zongin hih ka mai uah galte lak pan hong thah nading mun panin Topa, nang in hong honkhia in kong thum uh hi, ci ngiat mun in Topa. Topa kiangah hong kiko tak uh teh, Pasian lungtang khoih kha hi. Halleluiah. Tuni sanggam, kum 2011 kum in ah Mizo gam ah LaDonna Osborne a kici hong pai in, T.L. Osborne i tunu nu Aizawl ah hong pai in ah, Aizawl khuapi sungah pastor khempeuhte hong samkhawm in tua open air a crusade nei in tua dan banga vai kikel hi in ah, pastor teng pen ni nih sung tentan hong pia in, no pastor teng pen pulpit tungah tu ding na hih man un ah, pulpit tungah na tutu takteh kuamah lusu thei lo ding, kuamah kihoho thei lo ding, kuamah zunsuak a pusuak thei lo ding. Pulpit tung na kah nak uh leh kuamah tang nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh mipi mit pen no tung tu ding ahih manin limtakin na kidawm un. Pasian nasepna lamdang hong tung ding hi, na lamdang piang ding hi, cina teng dam ding hi. Gup ngah lo mite in gupna hong ngah in Topa tungah lungdamna thak hong nei ding uh hi. Tua ahih manin no teng pen na na tu hithiat unla, na tangtang sek unla, kamtuam na pau unla, thu na ngen unla, Topa tawh na kiho un. Ka thugenna tua sa na sia zaw a Topa'n sathau hong nilh nading limtakin no thu na ngen ding uh teh, cin tentan hong pia sitset in. Pasian nasepna zong nak tun mahmah. Zato inn bang pen sek thum suah sek nih bang pen a hawm. Mi tau tawh kizawng, mawtaw tawh kipua, damlo tampi tak tua lai munah a dim a ha a, inn tung khum pana kian tawh, veranda pana kian tawh, mun tuamtuam pana mi a et theihna mun pan, thu ngaih theihna mun pana mi ngai zihziah. Lamdang mahmah Pasian nasepna. Damlo a hong paite nangawn a omna mun uah a ding theite ding, a ding thei lote tu, a natnate tena sia pai cih mah banga lawngin tua dan mah thu a ngetsak takte mi pen dam ziahziah. Tal tawh kizawngte a tal bek kiciahpih ta, amah khe tawh a tal a puak, a zawnna pen a man pua in zato in a Pasian nasepna nak tun lo. A ni a ni a mi tam tektek, mi tam tek. Cancer dam, TB dam. Pasian nasepna nakpi tak a piang. Mipite lungdam lua, a damte lungdam lua, kap ngetnget, Topa, Topa lungdam lua in ci, Topa mai a nungtang a sung lungdamna nakpi tak a piang. Pasian nasepna nak tun lo. Bang hang hiam cih leh upna tawh Topa a um mite tungah na lamdang sem in, ama hoihna Topa in musak hi. Bang natna, bang natna hi ta leh, siavuante na let miau dam thei nawn ken ka cihte nangawn Topa in damsak zel hi. Mite lamdang sa in singtang khua pan mun tuamtuam panin state dang khawng pan hong kisuan nai, nai in, tua dan mah in Topa nasepna tun cih tangtung. Ahi a lamdang ka sak pen bang hiam cih leh, tua zawh kha thum khit ciang, zato inn ah tua dan bang a dam lo hong kizawng suk a dam hong pi khat. Cancer natna, TB natna, AIDS natna, natna nam tuamtuam tawh pai honpi khatte a nuntakna sung uah Pasian nasepna tungin lungdam mahmah hi napi in, hun hong pai in, hun hong sawt in, hong sawt to, hong sawt to in, kha thum kha li khit ciang pawlkhat a natna hong suak kik, pawlkhat zato in kipuak kik, tua pan a sihna a tuamtuam tua dan bang a, a natna ngei na in honpi khat hong si. Pawlkhat ten kivui pha ni na, hih bang Pasian nasepna om thei hi lo. Khatvei mah dam a, bang hang ahi dan bang a, a natna ngei uh suak kik a, cancer na a, a si dekdekte nangawn hong dam in thau ni. A iang a, a sawtna ciang kha thum kha li khit ciang suak kik in, gawng kik in, a sawtnate si uh. Tua dan bang a a om pawlkhat om hi. Hih thu pen a kikankan takte bang om hiam cih leh, tua lai mun a dam i ci napi, amaute tua a nat laitak un Pasian lamah kikhel in Topa lam ngai upna tawh Topan a lawn lam thei a hong dam tak uh teh lungdam Tua cancer natnate tua dan bang omte hong suahtak uh a hong dam uh ciang a sawtnate zu mah hong ne kik uh. Tep le muam mah hong zang kik uh. A nuntakna ngeina mah hong pai kik tak uh teh tua natna pen tua amau mahmah in a khoih a khawl sansate uh hong lak kik tak teh natna a ngeina mah hong tung kik mawk. Israel minamte zong a nuntakna sung uah Pasian in kisik ding na man tak a kisik ding uh deih ahih manin, Topa aw, kote honkhia in, ka tung uah hoih na sak bangmah in dan hong pia lel ahi zongin hih ka galte khut sung pan hong honkhia in, Topa mah a hong kiko mawk uh. Lungsim kisik a Topa kiangah a ciahte tungah na lian pia sem Topa Pasian hi. Halleluiah. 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 Tua man tuni-in piangthaksate i nuntakna sungah leitung vai a tai nawn lo in Pasian tawh kilem a i kalsuan in Pasian deihte deih a, Pasian deih lohte deih lo ngam ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Ahi hang i nuntakna sungah mi pawlkhatte zu ka dawn hang gupna tangpi. Mi si mi ta tawh ka mawh hangin ka gupna tangpi ni. Cia amah le amah siam a kitangsak mi honkhat om hi. Tua mite in a tan le tan lo ding bel thei keng ing. Ahi hang tan ding nangawn a nei lo a hih zawkna mel ngaihsut huai kha ding hi. Tua man Tapidaw nuntakna pen leitung vai tawh thuah khawm lo, siangtho taka nungta ding a Topa'n a mite hong deih a, tua tungtawn a hih leitung a gualzo ding Topa'n thupha hong pia nuam Pasian hi ve aw. Halleluiah. Leitung vai a suak taktak a om a Pasian thupha ngah khawm ding cih pen Topa'n deihna hi lo. Pasian deih pen bang hiam cih leh leitung tawh kikhen a Pasian a ding nungta kalsuan ding Topa'n a deih, hong deih lua ahih manin tuni-in ah Israel minamte zong milim bia nawn lo ding, Pasian bek mah bia leh daupai zakin lawhcing zahin Topa'n thupha pia ahi zong amaute a nung kik tak uh teh Pasian heh in a sim zo in minam dangte thupha pia in lamto in tawisang in tua dan bang a koih Topa hi. Ahi zongin ama lamah lungsim kisik a a kileh kik uh ciang Israel minamte kineng niam cip ta leh a lamto teitei thupha a pia ngiat Pasian hi ve aw. Halleluiah. Nang zong Topa lam na ngat a, Pasian bek mah na mitsuan a, Topa tawh na nuntakna na kiamna ta leh na nuntakna hong kilamdangsak ding Pasian hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei Zomite pen thupha a deih minamte hi ve. Hih minam khempeuhte zong thupha a deih minam, minam khempeuh thupha deih lo ki-om lo. Ahi hang Pasian thupha pen pasan sial nek bangin tung ngei lo a, Topa'n hong laksak phot. I nuntakna tamvei i tak Topa'n hong sittel masa. Citak maw citak lo, muanhuai maw muanhuai lo, hih thupha tawh kei hong nusia ding maw nusia lo ding, Topa'n tamveipi tak hong sit. Job in zong a nuntakna sungah a lian 23 a neu 10na sungah Topa in kei hong ze-et ding a, hong ze-et khit ciangin kham ka bang ding a ci zok hi ve. Topa in kei hong ze-et ding a, ahi zong ze-et khit ciang kham ka bang ding hi a ci. Amen. Ze-etna i cih pen i thupha ngahna ding a Topa'n koihsak hi ve aw. Kham bang a siangtho, kham bang a manpha ding a Topa'n a mite hong koih nuamna hi ve. Halleluiah. Tua man tuni i nuntakna sungah nang Pasian a ding citak maw citak lo, na tangthute ah puk zel, puk zel, tho zel, tua dan bang dinmun ah om maw, ahih kei leh puk ngei peuhmah lo tangtak a ding a, Pasian a ding a tawp dong a kalsuan ding Topa'n nang hong mu hiam? Pasian laibu khat nei a, tua laibu sungah mite i gamtatna bangbang Topa'n ciamteh. A pha na gamtatna la ciamteh, a sia na gamtatna la ciamteh. A pha na gamtatna a dim baih leh na thupha tung baih ding a, a sia na gamtatna tua lai mai tungah ahih leh a dim baih leh thupha pen tung baih lo ding ahi. Na tangthu Topa'n koici dan pen amah hong gelhsak ding hiam cih tua a ki-entel thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Israel mite lungsim kitamzan a Topa kiangah hong ciah tak uh teh. Israel mite a honkhia dingin Topa ni khat sam hi. A lian 11na sungah bang ci? Tu-in Gilead mi khuami Jafet a thahat a galhang khat ahi. Hih pa Topan khangkhiasak maw? Hih pa pen Gilead i tapa. Ahi hang hih pa pen kua hiam cih leh zawltak khat. Topan pattah zen hi. Jafet i cih pen zawltak. Zawltak ahih manin a sanggam dangte zong piangpiang khanto takte Jafet tawh a pa i gam a luahkhop ding deih lo ahih manin Jafet pen a inn pan un kihawlkhia, kideih lo, kinawlkhia. Hih Jafet tangthu bang hang hih Lai Siangtho sung kigelh zenzen hi. Zawltak khat, tuni i nuntakna sung i gam ah sung zawltak i cih limlim pen en zong a kideih lo ahi maw? Zawltak i cih pen en zong i muhna a kibang lo ahi. Ahi hang Pasian in bangzah takin i muh khelhte nangawn zong milian mi thupi a suaksak thei Pasian hi ve aw. Bangzah takin mawh in khial ta lecin zong, bangzah natna haksatna tuak ta lecin zong, tua na haksatna khempeuh pan a hong lamto thei Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man Pasian gam le dikna zong masa peuh lecin, bangzah takin tual niamin, bangzah takin eng niamin, bangzah takin na zawng a, bangzah takin na zongin, Topa na nuntakna pen hong dong to a, ama minthanna ding hong zang nuam Topa Pasian hi. Hih bang mite Topan a teel sesena pen bang hang hiam cih leh Topan a laptoh theihna a kilak ding a Topan teel hi. A neute pen kuamah kisim. Inn pan a kihawlkhia, nang zawltak, ka pa gam nang a kiluah khawm thei kei teh. A inn pan mawk kihawlkhia. Tua mite tawm a leilak kesa nong tawm hi. Laphuakte lingpak bang hong kituancil hi. Leilak kesa lingpak bang kituancilsa. Topan tuate mah tawm a, halleluiah. Zahtak lo a i ngaihsutte nangawn tawm a a lamto Pasian hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tuni sanggam na nuntakna zahtak hi keng ci kei in. Topan nang zat nopna hong nei hi. Kei zatna bei kici kei in, na nuntakna sungah Topan nang zat theihna hong nei hi. Saint Augustine a tangthu ah Lai Siangtho sang kah in, boih sangpi tak ngah, boih a man khit takteh a nu a pa teng, aw, i tapa hong ciah ta, Pasian na sem ding, Topa minthangsak ding i tapa cin lungdam mahmah a, a na welcome uh leh a tapa Pasian nasep lamsang ah khuasung nuam hong sa zaw in, lawmpa pen zung ne in, zung dawn in, a sawtna teh lawmpa zung kham in kitom thei in khuasung nuam hong sa lo ta. A nu a pa ten a lamet uh bang vet lo ciang, inn a ciah ciang, ei Augustine, zatna bei kimanna nei lo pa. Nang na lawmte Lai Siangtho sang man le Pasian na sem a Topa minthangsak a Topa nuntak kizang. Nang Lai Siangtho sang ka zu lung ve lai. Zu ngawl thei lo, zatna bei kimanna nei lo pa. Cin ko dikdek den hi tua kai. Augustine zukham a ciah hang a lungsim. A nu a pa ten a kona pen a lawm a gual lak a om ciang kilo laklak den ahih manin sa mahmah tua in zu dawnsak den ni lo ai. Zu dawnsak. Kei zatna bei kimanna nei lo. A nuntakna sungah lamet bei tak a tua dan bang om hi. Zu nak dawn tektek, nak dawn tektek. A nu a pa la inn pan hawlkhia sam leh manin a kia inn zan a ciah inn zan ciang kuang mial takte inn a ciah in a nu a pate theih lo ah a lutsim hang a nute na theih ciang zingsang khuavak le ko dikdek zel zadah lua tuate hangah inn sung nangawn nuamsa zo lo. Sanggam, nang zong zatna bei kimanna nei lo hong kici ngei hiam? Topa nang zat nopna hong nei hi. Topa nang hong zang thei lua hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna Topa'n hong bawl dan, i nuntakna i lungkim le thupi hi. Tun kei bang nidang a ka lunggulh pen bang hiam cih leh, tua sang lian zaw ding, sang zaw ding in a, P6 hong khawng pha heuhau ding in a, mi lakah Pasian i phat ciangah zong ei pen kidawk pha deuh ding, i mel zong hoih lai ding, ci-a i ngaihsut pen na na hi dek lo. I khan hun lai-a nute pate'n sing hong puasak in, tui hong tawisak in a, kikhang thei mahmah lo. Bang tungah luailuai ta lehang la kikhang zo mahmah. Kikhang thei mahmah. Ahi hang Topa'n pen hih tan a pha dingah hong deihna na hi mawk ahi. Amen. Hih ci-a a pha dingah Topa'n hong deihna na hi. Amen. Hih sangin sang zaw leng kei kimawlna mawh bang lo khat khuasung khawng ah kiphasak ding, kitom la kei dingin a kihatsak dingin, zat theih nang zong om lo a zong om kha thei. Ahi hang hih ci-a pen ka phakna pen ka khangualte, kei sang gualzawte kuamah lai ngam se lo a ka omna khawng pen Topa'n na sepna ding a Topa'n a gelgel zong na hi zawzaw pai. Halleluiah. Topa'n min thanai ta hen. I hih dan bangbang pen i lungkim ding a thupi hi ve aw. Kei vong luai. Kei ka sam kil deuh. I nuntak mihing pen ei kiate lungkim hon om lo. Ahi hang Topa en leng Topa'n hoih a sak bang lian a om pawl hi mawk ahi. Amen. Nang pen nang ding a hong bawl hi a, kei pen kei ding hong bawl. I hih dan bangbang a Pasian hong bawl lungkim tak a i om siam leh thupi ve aw. Topa'n kei bang mun hong zang nuam hiam ci-a Topa kiangah kiko a thu ngen a, Pasian tawh kitalsia, amah i hopih ding pen Topa'n deihna na hi zaw ahi. Halleluiah. Midang i en, i et ciang eng pahpah hi ve. La siam khat la hong sa leh, ui, kei zong la siam nuam si, ci e. Eng e. Siam a sa nuam. La hong sa. Nungak hon pak, ui, kei zong ma bangin la siam nuam sa. Ma bangin kei zong hi leng khui bawl ning, tua ci ning, America, US ah, Australia mun tuamtuam kisam koi, tua dan bangin ut tak hi ning. Ahi hang la siam ding a Topa'n a bawl lo hi. Ahi hang la siam ding a kingaihsun lote nangawn zong la a siam hinkhiat a kikoih zong honpi khat om ahi. Ka gen hi zel bang hiam cih leh, evangelist kum khat le lang ka sep lai-a, singtang khua khat ah ka pai leh, nu, sia lang lo, thugen siam lo dan. Lo, lo, hih bang evan a i deih i gam tawh khangto kei teh. Hong ci ahi ve, tua pen ei pi la a hong gen hi lo in, midang tua gen hi na. Ahi hang midang a, midangte na gen uh pen hong gen kik sese ahi. Tua khua bang ka pai kik ding bang kihta liang ka hi. Pai vet lo. Ahi hang a min thugen siam ka hih man a, evan a hong la hi lo a, Lai Siangtho man pek ciang zatna khat bek om kha le ciang hong pattah nuam hong zat hi lel ing e ci na. Tua teng tua tua ka zak khit ciang a, kei zong ka vak kik ding ka tha dah in, khua ah ciah vingveng in a, sun a thugen kisim piak in a, kuamah om lo. Maih hong in a, thu ka gen leh kuamah om lo ci-a tha ngah lua. Thugen siam luang kei ka thugen bang nop lua hi mai. Ka aw pen a pai dan leh ka aw luan dan pen sia lo ku bawl kibang hi. Halleluiah. Maw, kei sia lo ku hi mawk lo maw? Sia lo ku bang a thugen sia mawk lo ka hiam cih tha lah lua hi na. Ka aw khum ding ci na. Tua pan a inn ah cassette khui a hawmte la to vingveng in. Tua pan a tape pan a record omte nidang a luite hi, tua tape record na om in tua lai-ah khumsak in record mek lian, ka mek lian leh thu ka gen in leh sia lo khum teng bei ta. Koi om hi mawk hiam? A kuamah om lo napi in kei guak a thugen ka kisin leh ka khol tawh ke. Excite gawp. A hiang tua pan a thugen theihna khat pen kei sungah om hi inteh ci-in gamlak khawng a va pai in thugen khawng kisin, kisin tua dan mah. Pai pai in. Tun pen ka siam loh hang nidang sa tawl nawn lo. Tawldam. Halleluiah. Nidang a pen ka aw phei pai in sang ka thei lo, niam suk siam lo ka hih ciang a, ka aw pen phei pai in thugen ka man ciang a ka lu bek kitam ding bang. Thu gen khin leng aksi leng zaizai ai. Nupite na Evan hong zat tunga khuakhem tung vak piu ina zan sial a thu gen kei ciang a, kei pen ka tha bei zong hi lo, ka lutang na lua. Tua pen amau phawknawi le aktui point pen kei a, tuate tawh pha ding hi lo. A niamsak le sangsak siam peuh leng a man ding hi lo napi in, bawngnawi le aktui point tawh tua kingah hi peuhmah hi. A yang damdam a tua dan banga Topa na hong paipih tung, kalsuanpih tung to hi. Tua lai na lungkia cipin Evan khawlin thugen dingin kipan nawn lo hi leng, tunin hih lai munah kei ding kha lo ding. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian in nang tungah selsim dei a, tu a selsim pen a kimuhkhiat theih nading Pasian tawh kinai inla, leitung vai na hunte pia loin Pasian tawh kinai takin Topa lam nga lecin Topa na nuntakna sung gualzawhpih ding hi. Tuni tuzan hih lai praise and worship te ka muhte tha ngah lua aw, hih lai Malia teng den nuam mai si. Hih i hall sung bang biakinn sung hi den mai henla, tua dan bang worship makaite aw sa in, no suakin tua dan bang om den leng bangzah tak a nuam ding cih kong ngaihsun. Worship makaite siamsa lua, thugen hong siam aw, i gamah hih mite ni khat ni ciang thugen siam minthang, worship makai minthang, leitung bup ah Topa hong koih lai ding hi cih pen hong musak ai ve. Halleluiah. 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 Ahi zongin tuni in ah tua i siamnate ah Pasian mangngilh lo ding hi hang. Amen. Pasian mangngilh lo ding hi hang. Topa tawh kinai tektek ding, Pasian tawh kibuan ding. Tua dan mah i nuntakna i kalsuanna le Topan gualzawhpih ding. Hih lai munah Pasian in tuni in tulai in na nuntakna ken laisiam keng, bangmah pilna nei keng, ken sum le pai nei keng, hih theihna nei keng, kei ka kizatna om kei ci ken. Pasian in hih Jephthah nangawn zawlta hi napi in, Pasian in hih pa pen Israel mite a honkhia in Topan zang nuam hi ve aw. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Jephthah pen a nuntakna sungah kihawlkhia mah taleh kimanna a nei lo mi pawlkhat tawh om khawmin tua lai munah aman makai semin a kim a pamte galte a do le zo ziahziah maw? Amen. Ei zatna bei, zatna bei. Ka pa inn sung pan hong kihawlkhia, ka pa gam zong a luah thei lo. Ci-in a galtaina munah tuci phen la om hi phian leh kizang thei tuan lo. Lungkia loin hih pa in a namsaute in lawm le gualte kaikhawmin makai hong angpangin tua dan bang na hong sep takte Topa hoihna hong kilang hi. Augustine zong a nuntakna sungah tua dan bang om den khat pen ni khat a nu a pate nang zatna bei pa ci-a a koko pen thei in, a zukham sul a hiam, Kha Siangtho lawnna om khat a hiam thei. Ni khat a nun ko cih takah ko in na kheh lo mahmah ciangah a huan to a tuak suk vingveng in a hawn to a khuk tin a thu ngen. Topa aw, ka nu ka pa in zatna bei, kimanna nei lo pa hong ci hi. Nang a dingin kizat theih nang khat beek ka nei hiam? Topa, ci-in Topa kiang kiko in thu ngen kap kap in a kap kap leh a zutuh thang suak lua in ah mun khat ah buk in a lei khawng pet sisan mang hi tua. A nun a tapa gal muh in a khuk khuk in a thuak in a muh ciang thang a lungdam lua. A den ciang a zutuh a kip tua bang a puk a muh takte a nun zusai ah zuhai khat va lei. Zuhai khat tawh a tapa delh suk in, ka tapa, oh, dawn in, dawn in ka tapa, na sih khak ding lau lo in ka tapa, a cih leh a tapan ka hopih lai-ah a zutuh tha teng hong suah man a puk pen khuang phawk kik in, no, khat vei zong zum bek in, ei zatna bei pa kimanna nei lo hong ci lo na hiam? Kei ka Pasian in hong zat theihna a om hang cih tua ka theih masiah hong ciah nawn lo ding hi ci. Halleluiah. a zun uh tha suakin nih vei thum vei bang thuk ta leh lawmpa lungkia vet lo a Topa mai hong ngat takte a nuntakna Pasian lawnna thak hong ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. A guallelhna mun panin Pasian lam hong ngat takte Topa a nuntakna hong lampha in, Augustine cih bek hi nawn lo in, Topa nak zat huai man Saint cih, siangtho cih min kipuasak lian a Saint Augustine min hong puakna pen bang hiam cih a guallel ngei mi khat hi a. Ahi hang lungkia vet lo a Topa lam hong ngat takte, Pasian gam le dikna hong zon masak ciangin Topa a nuntakna lamto in a kisapna dang khempeuh Topa piak beh hi. Halleluiah. Tua man tuni nang zong zatna bei cih nang nei, zatna nei lo a tun na nuntakna sutna om a, haksatna lianpi tuak na kisak le lungkia vet ken, na lawm na gualte zong nang hong simmawh in, hong neu uh in, hong hopih dan le hong noh dan limlim a zong hong zahpih pian na kisakte zong thanem tuan ken. Topa nang zat nopna nei hi cih thei. Halleluiah. Jephthah zawlta nangawn Topa a zat theih nading a nuntakna thanem vet lo a, a galtaina munah zatna a kimanna a nei lo mite kaikhawm a ka a do a, mailam a piang ding thute mukhol a upna tawh kalsuan pa pen. Halleluiah. Topa muang ahih man a gamtat dan khempeuh Gilead khua ah a om Israel mite in za e, Jephthah a paina peuh a gal zo pahpah, a kithuahpih mi khempeuh tawh mi gualzo le mi lawhcing khat in Topa in koih hi ci a zak takte, Ammon mite sim ding a Israel mite hong ki, Ammon mite sim ding a hong kipat tak uh ciang Israel mite in amah a makai ding nei lo ahih manin a upate uh va pai in Jephthah kiangah, "Ei Jephthah, na mipihte nong hotkhiat kei le piang lo hi. Ammon mite in hong sim ding a, ko tu in ah lau in ling in a om hi ung. Kote lakah makaina hong sem in," a sak uh leh Jephthah in, "Topa in hih gal hong zawhpih a, hong gualzawhpih leh Israel minamte lutangin nong koih ngam uh diam?" Ci-in Israel minamte ka laisai tua dan bangah Topa in zawhpihna pha leh Israel mite lutangin hong kinak koih lo ding hi, hong kinak koih lo ding hi, ci-in. Tua ciangin Israel upate aman zong zui-in Ammon mite galte sim dingin Jephthah hong kipanin, halleluiah, tuate hong maingat in hong takte Jephthah nuntakna pen tuni na ngaihsun. Zawlta, a pa inn sung pan a kihawlkhia, a sanggamte nangawn in zong a deih lo, a pa gam luahpih dingah zong a deih lo pa, lungkia vet lo a Topa lam hong ngat takte, Pasian Israel-te makaipih dingin Topa sep in, bang hangin Jephthah in Topa muang, ka Pasian in Ammon mite hong zawhpih nak leh kei Israel lutangin nong koih uh diam? Pasian muang mahmah hi mawk hi. Topa in zawhpih ding cih zong thei. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna sungah Topa tawh na kop nak leh kuaman hong zo ngei tek. Pasian lamto mite kuaman ngenniam thei lo. Halleluiah. Topa langpan lo mite kuaman langpang thei lo. Pasian nang tawh kop hi cih na theih ding a thupi ahi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa tawh na nuntakna kalsuan a Pasian bek bitsuan na nei a, na omna na nuntakna sung gualzawhna Topa in pia den ding hi. Ahi zong tuni-in tua Topa pen nang Pasian in na nei hiam? Gumpa le Topa in na sang na hiam? Na piangthak na hiam? Gupna na ngah na hiam? Gupna ngah lopi na nuntakna zangkhai hih pali kha sungah om den na hiam? Kingaihsun pha hi. Pai pianthakna taktak i neih kei le maw, kinawngkai baih lua hi. Pianthakna taktak lo om pen thu gen leng zong kicua baih. Worship makai leng music tum leng zong kiphasak baih. Mi nong phat pian leh ki kisa in hong gen se leh nuak suk pah, biakinn tung zo nawn lo. Mun khat peuh ah zo khawng a dawng ziau lel in lawm le gual ka tua dan banga, ut dan banga om suk pah se. Pianthakna taktakin tua lam hong ngasak loin i thanem hang hong phong kik veve hi. Halleluiah. Tua ahih manin na piangthak kha hiam? Jesu na nei hiam? Jesu na neih nak leh na sungah a si thei nawn lo a nungta khat om a. Amen. Tua in Pasian deihte hong deihsak in, Pasian deih lote hong deihsak lo ding a, na thanem ciangin zong na nuntakna sungah hong phongto ding mah kha in na nuntakna hong lamto veve ding ahih manin, tuni-in tua pianthakna taktak i nei kha hiam, Jesu i nei hiam cih pen tuni-in a khatvei ki-entel ding hi hang. Halleluiah. Topa nei lo, piangthak lo pi i nuntakna i sat khak leh lauhuai lua. Tu hun ah a lauhuai penpen bang hiam cih leh pianthakna kihel lo. Singlamteh tung lo pianthakna pen lauhuai mahmah hi. Singlamteh phung na tun kei leh na nuntakna Jesu hanga na sih hang kimanna om tuan lo. Singlamteh phung mah i van teng a tolhkhiatna, vantung gam i tun nading, vangam i luah nang mun singlamteh bek ahih manin, singlamteh tung lo pi i nuntakna pen Pasian thu kilimzak theih lua. Piangthak kisa a, bangci ding a puatham teng zui i nuntakna kiom thei lua. A diang i piangthak le thak lo pen kuate kitel ding hiam cih, ei le ei kitel ding hiam? Pasal in pasal, numei in numei, hih lam i kitel banga mi piangthakte pen amah i thei ahi. Ka pa khangno lai-a gupna thu gen gen in vakvak in tua dan mah lim gen pi luai. Nu Lian a kici kha. Nu Lian, nang na piangthak hia ci. Thei lo, ka piangthak le thak lo kham boi in thei e ci. A genpih ka pa in a thei e ci. Hi lo, i pianthak le thak lo pen ei hi lo a kitel ni. Amen. I pianthak lam i kitheihte a piangthak lo kisa, piangthak khat le piangthak lo kisa zel. Tua dan bang mite kuate hiam cih leh numei kim lai pasal a kisa. Bombite ngasam a met. A nuai teng thepsak a pasal puan teng a deih. Numei kim lah tua dan bang a omte. Pasal hi napi a numei a kituak, pau le numei aw suah. Pai le zong numei lam pai. A sam hawi lai, muksan zan hih lai. Tua dan bang nuntakna a omte kuate hiam cih leh tua dan bang mi. Tapidaw nuntakna sung a piangthak hi la kithei lo. Piangthak lo dan la thei. A pianthakna la thei tuan lo, tua dan bang mi kitel ciat lo. Mi i nuntakna sung om thei. Tua man tuni nang na piangthak hiam? I pianthak kei a leh i nuntakna pen vantung gam kitung thei tuan lo ding, singlamteh i tun kei a leh hih i nuntakna gualzawhna cih peuhmah i nuntakna kithei lo ding. Haksatna i tuah khak ciang kilungkiat kilungneu, leitung vai-ah zusan mah zuhai mah kizang kik in leitung vai nuntakna om in mite in om mah lah worship makaih a lamlam ah biakinn sung kikhawm leng lah, kikhop ciang a la la san sawl uh sa den a la pawl a kihel a cin tua dan bang mi hong et dingin a hiang i pianthak loh lam lah amau na thei lo dingin piangthakte tua zat dan bang ding hong kicing kivei pha. Tunin tua pen nang limtakin kien lecin nang tel ding hi. Tunin tua Jesu na nei ta hiam? Jesu na nei kei leh gam thumna na tung zongin, koikoi na tung zongin, na nuntakna sungah haksatna hong tun teh lungkham in cihna hong thei lo, gualzawhna nang thei kei ding. Jesu na neih nak leh haksatna hong tung ta leh tua Jesu nang hong tawm ton phong to in. Halleluiah. A gualzawhna hong musak ding hi. Tua man tunin tua Jesu tuni-in ah nang Pasian gam le itna zongin Topa kiangah na nuntakna Jephthah nuntakna i et takteh mi guallel mipa pen Topa lak pen tawisang a, Jabez nuntakna en lehang hih pa pen kua hiam? A min nangawn zong Khangtang Thu Masa a lian 4 neu 9na sungah ama min nangawn haksa pia kinei ahih manin a nu in Jabez ci-in a phuak hi. Mi na sap uh taktakte Jabez, Jabez ci-in haksatna tunpa, haksatna tunpa ci-in mite a min lo ken. Ahi hang hih pa pen a min tungah kinga se loin lametna a om thei Pasian tung, Pasian lam hong nga in, Topa aw, ka gamgi hong teeksak in. Kei hong ompih in. Halleluiah. Topa lamah thungetna hong nei in, Pasian lamah hong kiko takteh Topa in Jabez thungetna khempeuh dawng ci mawk ahi. Amen. Tunin i nuntakna sungah Lamet bei in i omna mun panin Topa lam i ngat siamna ka le gualzawhna Topan pia ding hi. Halleluiah. Ahi zongin na haksatna munah tuucip a leitung lam nga a, lungnopna ding leitung vai na zonna ka le lungkimna cikmah hunin na mu kei ding a, na nuntakna haksatna bekbek tung kha ding hi. Tua man tuni nang koi dinmun ah om na hiam? Mali panin Topan nang hong sam hi. UN te tungtawnin zong Topan nang hong sam hi ci thei hi. Halleluiah. Topa peuh suan i guallelhna pan Topa lam nga ding hi. Tunin khatvei Topa lamah tha sang hi. A thanem mite zong khatvei Topa lamah thongto in dingto kikin e, Topa bek ka gualzawhna hi. Ka lawhcinna in Topa bek hi. Halleluiah. Ka tungah bangbang piang ta leh phamawh kei, Topa in ka vaina khempeuh hong hawmsak tel ding, ka innkuan vai hawm ding, pawlpi vai hawm ding, Topa na khempeuh hong sepsak ding hi cin Topa lam na ngatna ka leh na tungah na lamdang hong piang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man tuni na Topa nasepna lianpi hong tun theih nadingin Jabez in Topa muang, Israel mite in a lutangah a koih tak uh teh, Ammon galte sim dingah hong pai ciangin Jabez in Topa kiang kiciamin, Topa, ka khut sungah Ammon mite, Ammon galte nong piak a ahih leh gualzo ah Ammon mite zo a ka ciah ciangin ka inn panah hong dawn masa penpen tawh na mai-ah biakpiakna hong pia ding hi. Topa kiang kiciam zen a. Sanggam, tuni nang Pasian mai-ah bang kiciamna nei? Topa, ka vai khempeuh nong sempihsak a ahih leh tua bangin ken na ka sem ding hi. Tua bangin ka kalsuan ding hi. Topa muanna tawh na nuntakna sungah nang koici kalsuan? Vision nei lopi, tupna nei lopi, ngimna nei lopi in nang na sem om na hiam? Mali na om zawh nang bangzah in Pasian na sem? Mali na om zawh i gamah Pasian ading bangci kalsuan a, bangci bangin nang Topa ading na sem khin? Khasial in, nisial in, na nitha na naitha tua zah hi. Nang koici dan bang Pasian na sem? Nisial in na sem, nisial in na sem. Ahi zongin sep nei lopi nang kum bangzah om khin? Topa hih nasepna sungah nong lawhcinsak a nong gualzawhpih leh ken tua bangin na ka sem ding hi, ci-in Topa mai-ah kam kiciamna na nei kha ngei hiam? Jephthah in Topa muang ahih man, Topa in gualzawhpih ahihna ka leh ka inn pana hong pusuak, kei hong dawn ding hong pusuak mite biakpiakna hong pia ding hi, ci hi. Ahi zong tunin sanggamte, i Kawlgam panin hih lai-ah tungin Topa kiangah kam kiciam a tangtun lo tua mi bangzah om? Na kamciamte khatvei lungngai kik in. Na ki-apnate khatvei lungngai kik in. I tangtunsak loh bangzah om a hiam? Jephthah in a nuntakna sungah Topa in a kammal, a kamciamte Topa in phawk ahih manin Jephthah a khut sungah Ammon mite Topa in pia takpi in, gualzo in Topa in a nuntakna sungah lawhcinna pia hi ve aw. Pasian muangah na kalsuan nak leh Pasian in a mi tawm ta lehang Topa, i galte tam mahmah ta leh Topa in zawhpih veve ding. I leiba tam mahmah ta leh Topa in hong losak veve ding. I natnate gil mahmah ta leh hong damsak veve ding. I haksatnate, i lampite bing kei ta leh lampi hong honsak veve ding Pasian hi ve aw. Halleluiah. Topa muangin, Topa lam bek mah ngai in, Pasian bek mah a masa pen in koih in, Topa gam le dikna zong masa in. Topa gam a dikna zong masa in, piak beh dingte a buai lo zaw in, Pasian gam nuntakna, gupna thu limtakin zongin, khamangthang zongin, khamangthang vei, khamangthang itin, Topa dinna i sepna ka leh Topa hong guallelsak lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man tunin nang khamangthang mat nadingin bangzah in mapang a, koici dan bangah kalsuan hi? Tutungin ah zong hih lai-ah hih bangah history leng ka neih nadingin sum le pai om lo i panin ah, makaite in bul hong panin, pek khat pek nih i thawhkhopna tungtawnin Topa in hih ciang hong tunpih a. Halleluiah. A nasepna lianpi Topa in musak ding. Hih history maker i neihna tungtawnin Pasian in ni khat ni ciang mihau, milian, millionaire nangawn zong Topa'n hong omsak lai ding hi. Pasian min tawh nasepna mapannate Topa'n val hong sak lo hi ve aw. Amen. Salong pawlpi a biakinn lam ding sinbul ka kipat uh takteh upna kamciam la-in ka hi uh tak ciangin hih theih bangbangin neih zah valin mite kiciamin Topa mai uh hi tak uh teh. Pasian in biakinn lei nading a teng 60 pen mipite pankhopna tungtawn Topa'n na hong sem, tua sung panin Topa'n mihau, milian pawlpi sung khangsak. Amen. Nung kong pai ma deuh kal nih, Melai ka pawlpi meigong nupi khat in ah mawtaw khat hong pia zen a, mawtaw khat a khong a hong pia. Sia Thawng No crusade bawl a ka supply tak uh hi. Ka lai sa. I gam sungah mawtaw kipia cih pen tam nai kei, kei bang ka nih vei theihna lian hi ci-in Sia Thawng No lungdam. Ka gennopna bang hiam cih leh, biakinn kilamin pauan theih nading a hanciam tek a i sepna tungtawnin Topa'n honpi khat pen Topa'n a laptoh nop man a, biakinn lam nading khawng a na pauan muan na na hi mawk ahi. Pasian thupha pian lawhcing sumbawlna om lianin Topa'n thupha na pia hi. Kong pai ma deuh lianin mawtaw thak la uh in ah, tul hunah suak thak XUV 500 te a thak sitset la uh. Zan ni a kong pai nading a, zan hal kong pai nading a, ong kha ding a cih napi thak lo lai ciang a, mawtaw nambat om nai lo, insurance bawl nai lo ciang a, bang lo khat kikhial kha leh poi lo ding ciang ki ong kha thei lo hi. Ka ciah ciang sia aw, nong ciah ciang vanleng kuan ah kong dawn ding pen midang kham khol om leh kuamah na pia vet ken uh ci hi nai. Halleluiah. Ka gennopna bang hiam cih leh, hih history maker i zatna tungtawnin honpi khat in hauh lawh ding hi uh ci. Amen. Halleluiah. Nopsak lawh ding hi uh ci. Khamangthang zonna le thanemte kiphottoh nading a, damlote dam nading a, hih dan bang a pawi i phawlna limlim a pauan tatate Topa'n thupha pia hi ve aw. Lai Siangtho in a pia lote thupha ka pia ding ci lo, a piate tata in thupha pia ding a cih pen. Amen. Pai hih dan bang bawl a, piakkhiatna cih den kei ni lo bel. Haivai uh ci a, a phunphunte la Topa'n thupha pia se kei. Phun se lo a, a hih theih zahzah a pia nai, a hih theih bang a pia a, a sumbawmte hawmsak a, a ciah ding ciang khe tawh ci a, haksatna om lo hi lo, tuate mun pan a Topa min tawh a kalsuan ngamte mah Topa'n lam tun tawisa in thupha pia hi. Halleluiah. Topa hoihna na sin na zahzah in Topa na nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Ka gen ni bang hiam cih leh, mi pawlkhat in ka hauh ciang Topa na sem ding. Ka hauh ciang mission khah kei ding. Ka hauh ciang crusade bawl ding. Ka hauh ciang Pasian nasemte thupha sum tampipi pia ding. Mawtaw pia ding, tua dan uh hi sak. Ahi hang a tua dan bang ding a, a pia khe ngei lote lak hauh ci om ngei lo. Hauh ci om ngei lo ci a, sem ci om lo hi pah phut ahi. Nei lo napi in a kipan khete, a neih bangbang a pia khe ciatciatte. Halleluiah. A neih nading a Topa mai khai ciat tuhtute mah Topa lawhcinna pia in gualzawhna na na pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in sanggam, hih i nuntakna sungah Pasian in ah Jabez zong Topa thupha nong piak ahi, gal nong zawhpihna ka leh ci a kamciam pen Topa a takin a nuntakna sungah tangtungsak in gualzawhpih a. Nang na nuntakna na masuan a, na sep ding na vision Topa nong lahsate, hong lahsa honpi khat om ding. Ahi hang tun hong lahsa khempeuh pen a bing a tawp tawh kibang ding. Ahi hang lau ken mai nawt veve in. Khukdin in la Topa tawh kizom in. Antang in la Topa hopih in. Pasian mai zong in la Topa lam hong lak veve ding hi. A gualzawhna Topa musak ding hi. Sep ding a Topa nang hong ciamsa, sep ding a nang hopih na sa khempeuh pen Topa mawkmai mansak lo ding hi ve aw. Halleluiah. Tua man Pasian aw i zak nadingin tua dan bang hoih lampi khawng a bin zel pen Topa deihna hi thei hi. Pasian gualzawhna kilang thei hi. Halleluiah. Aizawl ah kong pai, ka pai ma-in kei sep nopna taktak pen bang hiam cih leh ka pawlpi sungah Pasian na sem nuam ka hi. Ahi hang a Pasian nasem ding a pen kiteel kul, pawlpi mite hong deih le deih lo teel kul in. Ahi hang a tua pen teel a kul pen pawlpi mite teel dingin ah, se thum suah se nih ngah leh pastor na sem thei ding hi. Huhsiah ding a, kei hong kiteel ding ci. Hong kiteel ding a, kua dam cing lo a teel thei ding mi om lo. Mi 90 teel thei ding lakah mi 25 pek om. Bangbang hi zongin ah mi tawm lo tete kiteel thei lo hi, i ci. Teel kuan ding a, Topa, nangma nasem ding kipia bang ci dan hi maw? Ahi hang tua lai Aizawl lam kihopih ding. Aizawl lam pen Topa nasep ding a hamsa ka sak mahmahna munin ka khankhiatna, tua munah ka pianthakna munah Pasian nasep ding ka lunggulh mah. Ahi hang Topa hong deihna pen bang hiam cih leh Aizawl lam a sem ding a Topa hong na paisak hi. Haksa pipi a kihta pipi a Topa na sem kalsuan. Ahi hang Pasian gamtang sak hi. Ka pawlpi lui ah teel zong kiteel cing lo, kiteel zong kiteel thei lo om pen Pasian na hong sep takteh, hong sep zia pen Topa deihna pen Aizawl ah Topa hong koih. Pasian in zong Aizawl ah pai mengmeng ding a Topa hong deih. Ahi hang Kawlgam mi kihawlkhiatna ka sep zawh kha nih ciang Kawlgam mi kihawlkhia, pawlpi nangawn kikhawm thei nawn lo. Lampi bil ci. Ahi hang Pasian hoih ka sakna, tua laitakin lungkiat lohna Topa in hong pia. Lungkia vet lo, Topa min ka kalsuan. Kum nih hong phat in Topa in pawlpi hong lam pha kik in, halleluiah. Tua takteh ka pian kha lam a ka pianna ka mother church pan a pawlpi upaten kei pi ding a Aizawl hong pai kik in, upate tawh. Aizawl upate le Tonzang upate thu kikum ta. Bangmah in siapa theih thu thu hi a lo. Tonzang a ten ka ta ka nau hi, ko kiang pan a khangkhiatte ko sia ding deih uh. Aizawl ten no na deih lo, na teel cing lo, na teel thei lo, ko hi a ngah hi uh. Kin hi. Tua takteh siapa i thu thu hi inteh hong ci. Bangmah in kei thu hi kisak kei ni na. Kei ka sepna pen Aizawl ah teh, Aizawl a upate hong deih leh a man kho ding a, hong kho kei a leh la kei Tonzang ka ciah kul ve. Ci leh Aizawl upate lungdam in tua bang kho. Ka cih nopnop zawhna bang hiam cih leh, i guallelhna mun tektek mah Topa'n gualzawhna hong pia nuam a na a sem Topa hi. Halleluiah. Nung in ah pawlpi ah section khawmpi ah Sia Go Nang Kem, Pasian in thupha a piak nop mite a pianna gam panin, a pianna mun panin, a omna mun panin Topa'n suankhia paikhiasak phot hi ci se. Tuni nang zong Topa'n thupha hong pia nuam a, i gam pan a hih ciang Topa'n hong tun a, hong kalsuanpihna sungah Topa deihna, Pasian i hong kalsuanpihna a destiny tung lopi in na nuntakna lungkia vet ciang Topa'n gupna nei hi ci thei. Halleluiah. Pasian nasep nopna pen mu lopi in a lungkia mawk ken. Mu lopi in kilehkik kei in. Topa tawh thu ngen in Pasian lam nga inla, Pasian na tungah sep nopna neihnate Topa hih mun hih ciang nong tunpih na, nong gualzawhpih na tua bangin na ka sem hi ci-in Topa kiangah kamciam pia in. Amen. Na kamciam na tangtungsak pah in. Jephthah Topa'n gualzawhpih takteh Topa kiangah kamciam pen lawhcing lua, Topa'n gualzawhpih in a ciah takteh a tanu neihsun, a ta khat neihsun, a tanu khuang neu khat tumin la sa kawmin a pa na muak lian. A pa dah lua, aw ka tanu aw, midang pek, na dang pek hi leh maw taw, a puan pal kekin khitui luangin a tanu kiangah, ka tanu aw, Pasian kiangah ka kamciam ka tangtunsak uh phamawh hi. Pa, ka kamciam bang hiam? Ka tanu, ka kamciam pen Ammon galte khut sung pan gualzo nong ciahsak leh inn pan hong dawn masa penpen biakpiakna ka pia ding hi ci ka hih manin, nang pen biakpiakna kong piak loh phamawh hi ka tanu. A tanu, pa aw, Pasian kiangah na kamciamte tangtungsak in. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na kamciamte tangtungsak in. Sanggam haksa mah ta leh Topa mai na kamciam ahih nak leh lawhcingsak in. Topa mah na kamciam khat peuhpeuh pen lawhcingsak lo in bangmah koih ngei kei. Tua hi kei leh i nuntak i kamciam pen Topan ciamteh ahih manin, mangngilh ngei lo ahih manin, tuate ah i maban dingin i lampi kihong thei loin i nuntakna sung haksat hong tung thei man tuni-in ah i nuntaknate limtakin en phak kik a, Pasian tawh i kikamciamna, Topa lamah i kikona, Pasian kiangah i nuntaknate tuate en kik in kalsuan ding. Topa, US nong tunsak leh, Aussie nong tunsak leh, America tung tampi takte tua na tun hun ciang ahi zong i mangngilh loh ding pen a thupi pen hi ve. Topa aw, nong tunsak a, nong kalsuanpih leh na nuntakna tua ding dinmun, na nuntakna limtak a Topa en a, Pasian lam na ngat nak leh Topa in gualzawhpih ding. Halleluiah. Ei man tuni-in Topa kiangah sanggamte a masa pen in na kamciamnate tangtungsak in, a masa pen in Topa pen Pasian kam le a dikna zong masa un. Pasian kam zong masa un. Tua Pasian kam na sungah a kiphutna hiam? Jesu Gumpa le Topa in na sangna hiam? Denin hih lai-ah mi 20 val bang Gumpa le Topa Jesu sang ding hong kia tangvalte, nungakte honkhat om hi. Lungdam. Topa in thupha pia hen. Tua na ki-apna pen na kamciamna hi pah, upna tawh na kalsuanna hi pah. Tua pen mangngilh ken la, Pasian kiang kamciamna na kalsuanna pen a mawkna suaksak loin Topa aw, tuni a kipan na ta hi ta ka hih man na deihna lampi ka zuih theih nadingin nangman hong kithuahpih in cin thu ngen a na ki-ap pah ciang leitung vai lawm le gualte nusia Pasian lam na ngatna ah le Topa nang hong kilamdangsak ding hi. Hong khel in Topa nang hong puahpha ding hi. Halleluiah. Ei man tuni-in sanggamte na nuntakna thanem in Topa en in Pasian na hisuan pah hi. Tulaitakin lungkham in, bah in, vul in, puk in na om kha hiam? Mailam nga thei nawn loin na nuntakna sung natna satna tawh na nuntakna sung om in dawimangpa'n haksatna lianpipi tawh hong vat gawp in i nuntakna om kha hiam? Tuni-in na haksatnate en ken la, Topa mitsuan in. Pasian gam en masa in la, ama diknate zong masa in. Na damna Jesu en in, na hauhna Jesu en in, na siamtanna, na mawhmaina Jesu en in. Halleluiah. Nang na ki-etteh lungkim hun nei kei ni teh. Nang na ki-etteh dik kisa ngei kei ni teh. Nang na ki-etteh hau kisa ngei kei ni teh. Nang na ki-etteh dam kisa ngei kei ni teh. Ahi hang a dam Jesu en in. Halleluiah. I hauhna, i damnate pen neihsa lamsa i pumpi tung hi loin Jesu sungah om hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in na hihna khempeuh thei inla, a dam Jesu nei hi hang. A hau Jesu nei hi hang. I mawhna khempeuh hong maisak Jesu nei hi hang. Tua ahih manin tua Jesu na et nak leh lungkiatna nei kei ding a, na haksatna mun pan amah hong honkhia gualzawhpih ding Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin sapna khempeuh a kicinna Jesu sungah om khin ta ahih manin tua Jesu bek mah mitsuan in na kiho a na kalsuan nak leh Topa na vai khempeuh ah amah hong dinsak in, nang tang dingin Topa hong dinsak in, ma hong lakpih ding Topa Pasian hi. Halleluiah. Ei man tuni-in tua Jesu sihna singlamteh lam mah ngah in, Jesu sisan bek mah mitsuan a, Topa mah i et nak leh Topa in gualzawhna hong pia ding hi cih tuni-in ah, Topa kammal a pulak nuam hi hang. I vekpi-in a khatvei Topa zahtakna tawh dingto dih ni.